Oke, jadi kali ini kita mau tanya-tanya yang katanya the best tunnel ever in Manado. Apa dang? Katanya. Katanya. Bukan kata orang-orang. Iya, kita pe kata sendiri. Iya, betul, betul. Oke, jadi channel Rinaldi Gilbert ya? Iya. Iya. Jadi, apa nga pe motivasi da bekeng ni channel? Kita pe motivasi bekeng ni channel ya karena kita cuma suka, apa? Apa? Apa itu? Anda ini jahat ya. Anda ini memojokkan saya. Cuma apa? Karena kita cuma suka mau keluar dari kita pe zona nyaman. Keluar dari zona nyaman. Iya, karena kita kan cuma bikin channel three chord, cuma cover lagu. Jadi Oh, cover lagu dianggap cuma ya? Ya, cuma. Oke, cuma. Ya, cuma. Cuma karena kan terbatas cover lagu. Oh, iya, kita ndak bebas mau berpendapat di situ. Kacang lupa kulit. Anda ya, kamu hati-hati kamu. Penonton dua orang tapi sama dengan 10 orang ya? Iya, ini penonton bayaran ini, sengaja udah bayar minuman. Jadi bagaimana? Jadi kita cuma mau keluar dari zona nyaman karena kita suka mau berpendapat melihat masalah-masalah yang ada di Manado ini. Jadi kalau cuma di three chord kan cover lagu. Kalau di three chord. Oh, jadi three chord itu cuma khusus cover lagu? Khusus cover lagu. Oh, oke, oke. Kalau channel sendiri kan lebih bebas. Oke, siap. Iya. Jadi kapan ngana bekeng ni channel? Upload video pertama tanggal 2 Januari, tapi bekeng ni akun so dari 2013. Oh, so dari 2013. Oh, jadi sama dengan ngana bekeng pas 2 Januari itu? Iya. Tahun? Dua, pas da bekeng? Iya. Ya, pas da bekeng 2018, no? Oh, 2018. Bikin video pertama. Oh, channel baru? Channel baru. Channel baru. Jadi kalau ngomong-ngomong channel baru, 2018 toh, kan peraturan YouTube itu 4000 watch time. Iya. 4000 jam. 4000 jam. Baru boleh mo kasih aktif monetize. Iklan toh? Iya. Ads begitu toh? Kong ini so boleh se aktif atau bagaimana? Ya, ya, terus? Dalam jangka waktu 2 bulan, terus lewat 4000 watch time. Dalam jangka waktu 2 bulan? 2 bulan. YouTuber solo? YouTuber solo. Oke, siap. Dalam waktu 2 bulan, terus lewat semua itu. Jadi apa yang terjadi dengan YouTubers Manado yang solo lainnya ya? Yang solo lainnya mungkin karena dorang pe derita, kang. Mungkin karena dorang kurang kreatif, mungkin. Mungkin, ya. Mungkin. Kita nintau. Oke. Kita nintau, mungkin. Atau mungkin karena pengaruh penonton juga, toh? Iya, mungkin karena pengaruh penonton. Suka mau lia yang konten bagaimana. Iya, penonton juga nintau, ya. Bagaimana ya, pa penonton? Kita nih nyaman hati kan tergantung views, toh. Iya. Kalau ngomong-ngomong soal konten, sedap sekali. Konten. Nga pe isi konten ini apa sebenarnya? Kita pe isi konten ini sebenarnya cuma sampah sebenarnya sih. Sebenarnya cuma sampah, ya? Sampah sebenarnya sih. Sampah aja. Cuma kita pe isi hati. Isi hati. Oh, iya. Keresahan. Keresahan yang ada di YouTubers Manado ini yang belum pernah tersentuh. Belum pernah tersentuh. Belum pernah, dalam tanda kutip, belum pernah orang kritik secara lewat video. Oh, oke, oke. Iya. Mungkin pengaruh, mungkin ndak berani atau gimana. Iya, mungkin sto lain kan berani bakritik tapi cuma lewat komen. Oh, jadi ente memberanikan diri dang menjadi yang pertama mengkritik. Dengan segala risiko. Dengan segala risiko kita memberanikan diri mengungkapkan yang kita pe keresahan hati ini lewat video. Kan ya cukup sensitif ya, apalagi yang for orang-orang yang baper, gitu, dan sebagainya. Berarti Sunto ambil apa itu? Ini, Anda ini menyebalkan ya. Saya juga tidak tahu apa yang saya bicarakan ini ya. Jadi kalau ngomong soal konten, nah, konten apa yang paling banyak views? Paling banyak views itu paling tentang, ya. Bukan paling tentang. Oh, yang pasti kita yang pasti. Yang pasti, depe thumbnail cewek, kong depe judul itu berbau porno. Oke. Iya. So pasti itu banyak views. So pasti banyak views. So pasti. Dari Salah, salah. Konten KZL yang paling top. Yeay. Oh, tunggu, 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 tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Kalau KZL wajar. Oh iya. Wajar. Karena mungkin pengaruh so lama. So lama. Ini kan baru. Ini kan baru. So baru, hype lagi. Kalau ndak salah sempat di-repost oleh beberapa akun Manado. Iya. Itu karena kualitas, bukan karena, Karena kualitas. Iya. Saya mulai suka dengan interview ini. Iya. Itu karena kualitas. Karena kita, apa, karena kita channel pertama di Manado. Yep. Bukan di Manado sih, mungkin di Indonesia, mungkin, mungkin, mungkin. Iya. Mungkin di Indonesia. Tapi kalau di Manado kita boleh jamin kita paling pertama yang review meme. Kalau ngomong-ngomong soal review, Korigor itu ada channel ba-review. Gitu. Kalau misalnya mo lia ngana pe channel dengan Kori kan ada yang orang berpendapat, "Oh, plagiat. Oh, iko-iko pa Korigor." Tuh, apa ngana pe pendapat soal itu? Soal itu, kita pe pendapat soal itu sih, sebenarnya di Indonesia itu yang berani mengeluarkan pendapat secara bebas itu cuma Korigor. Di Indonesia yang berani secara gamblang bilang begitu cuma Korigor. Apa tu gamblang? Iya, secara gamblang dang, neto-neto. Iya, betul. Nyanda dibuat-buat tu Korigor. Di Manado nyanda ada yang begitu. Di Manado. Manado nyanda ada yang Nyanda ada yang begitu. Oke, siap. Itu sama dengan dorang bilang plagiat. Karena kiapa? Karena yang naik daun sekarang itu Korigor. Iya, Iya. Orang-orang le banyak yang Orang-orang banyak notice pa Korigor. Iya, iya. Toh? Tapi sebenarnya itu sama dengan orang misalnya YouTubers di ibu kota bikin konten apa, review Samyang. Di Manado bikin review Samyang. Oh, sama iya, toh? Iya, betul. Isi kontennya sama. Isi konten sama. Konsepnya sama, tapi cara pembawaannya itu berbeda, sob. Cara pembawaan, ya? Iya, mulai dari opening, cara bilang beda, closing beda. Korigor itu nyanda pernah disko tanah. Opo itu depe opening sih disko tanah. Karena Opo itu cinta Manado. Cinta Manado, ya? Cinta Manado. Ini antara cinta Manado atau supaya akun-akun Instagram Manado mo repost. Oh. Akun-akun Instagram mo repost itu sih terserah dorang. Iya, terserah dorang. Kalau dorang sih, kalau menurut kita sih, dorang repost karena kita review dorang pe IG, dorang pe meme. Misalnya seperti Kaskado, dorang kan repost karena, iya, kan, saling ada keterkaitan dang. Tuh, karena kita kan review dorang pe IG toh. Iya, mungkin dorang le bauni ngana pe video jadi, iya, toh, lantaran dapa lia sama jadi, oh iya. Iya. Repost dorang begitu. Repost. Oke. Kalau tadi bercerita soal konten, sekarang bercerita soal schedule. Ngana ada schedule nda ba-upload ngana pe video itu? Nyanda ada. Nda ada schedule? Nyanda ada. Satu minggu itu boleh berapa video? Nyanda ada target sih. Kalau kita ada mood, kita upload. Jadi kira-kira maksimal per satu minggu itu berapa video ngana ja upload? Ya. Eh, tunggu, tunggu. Sebelum tanya itu, so berapa video sih ngana? Kita so 32 kalau nda salah. 32 video? Iya. Kita takage sih dah. Iya, so 32 video. Coba ngoni lia. 31, 31. 31 video. Jadi 31 video. 31 total. Video gitu, bukan 32. 31 video, YouTubers baru 2018, mar so dapa pica watch time. Iya. Siap. Apa dang? The best channel ever. Yoi. Jadi kalau mo lia kan di Manado itu banyak YouTubers-YouTubers le to. Ya, banyak sih. Bagaimana ngana pe tanggapan tentang YouTubers Manado yang depe subscriber di bawah, mar baiklan terus? Oh. Menurut kita seperti yang baru-baru kan tadi rupa kue-kue, review. Oh, yang Anda lihat? Yang saya lihat. Ya, saya kan tidak lihat. Ya. Iya kan? Oh, Anda mungkin belum lihat, ya? Kita mungkin so kita belum lihat. Iya. Ya, mungkin so itu dorang pe cara lah supaya boleh mo dapa doi mungkin. Oh, kapitalis ya? Iya, kapitalis. Iya. Kalau menurut kita, kalau kita sih bikin video bukan for doi. Bukan for doi. Cuma karena kita suka bikin video. For tenar. Tenar, kalau tenar itu urusan ke belakang. Iya. Oh, tenar itu jadi menurut ngana cuma bonus, dah? Cuma bonus. Yang penting berkarya. Ya, bukan berkarya sih, kita nggak terlalu suka apa, nda terlalu suka kata karya, ya? Kata karya. Soalnya kalau karya itu kan rupa Iya, rupa lukisan, lukisan, rupa so berat, kan? Patung, bikin patung, atau apa. Itu baru karya. Ini kan bukan karya ini. Kalau menurut kita, ta pe channel kan sampah depe isi. Memang sampah, ya. Kita pe isi hati, no. Anda ini Keresahan. Kenapa Anda? Anda ini mau berkelahi dengan saya? Oh ya, jadi, karena tadi so tapotong, jadi maksimal satu minggu itu kira-kira berapa video yang boleh ngupload? Ya, diusahakanlah satu. Minimal lah satu. Satu minggu satu kali? Iya, minimal. Oh, minimal. Minimal. Iyalah. Karena kita pernah ba-upload, misalnya, kita kan ja ba-upload subuh. Iya. Jam-jam 2, jam 3. Ada pernah kita ba-upload jam 1 subuh, depe besok baru jam 9 pagi, kita so upload ulang video baru. Bayangkan, fucking dedication. Mungkin ada yang tidak sabar ya. Iya. Itu karena kita pe marketing rupa kurang menjual ya. Makanya, host, siksa ini. Saya juga bingung ini. Aduh. Aduh, kenapa ini jadi begini ya? Oke. Sekarang so berapa subscriber? Sekarang so 3.732. 3.000 700 700 32. 32. Hafal? Hafal ya. Pasti Anda Ta pe channel loh. Ngecek tiap hari ya. Iya. Sekali Bima pe channel kita hafal, coba ta pe channel. Ya. Ya. Oke, 3.300-an. Ya. 3.700-an, sob. Sorry. Diralat. Sorry. Iya. Nah, kalau ngomong-ngomong, iya, kalau ngomong-ngomong soal subscriber, kan ada yang saya lihat. Ya. Yang saya lihat, ada perbandingan subscriber dengan views, dengan viewers. Aha. Itu nda make sense. Nda masuk akal lah. Sama deng depe subscriber so 5.000 misalnya. Aha. Depe views cuma 300-an, 100-an. Itu bagaimana Al pe pendapat? Kita pe pendapat mungkin dorang itu pe subscribe, dorang pe subscriber, dorang cuma dapat dari subs for sub. Subs for subs. Iya. Mar, kalau misalnya kita Kita paling anti sekali, Oh, oke, potong cerita. Oke. Kita paling anti sekali itu istilah subs for subs. Yang kita subs back selama ini cuma satu orang. Siapa itu? Tian Storm. Tian Storm. Tian Storm. Itu yang bikin anjing kacili kalau nggak salah. Iya. Iya. Cuma dia. Oke. Karena dia bakomen pa kita pe channel, dia bakomen apa sih, kita so lupa. Pokoknya dia bilang, "Bro, sudah kita so subscribe." Iya. Jadi kita balas tuh, "Oi, bro, kalau boleh subscribe dong pa kita," Tian Storm bilang. Jadi kita bilang, "Oke, bro, sudah kita so subscribe, kalau boleh subs back." Cuma dia sih selama hidup ini. Kalau torang bercerita soal YouTubers, pasti ada komen, pasti itu. Pasti kalau so top. Benar, Anda benar juga ya. Pasti ada yang bertanya, "Kak, kapan video baru?" Padahal ngana baru ba-upload berapa jam lalu. Aha. Bagaimana nga pe tanggapan soal itu? Itu seakan-akan torang da bautang dang pa dorang. Aha. Torang baru da kase video baru pa dorang, to. Dong iko langsung tagi, seakan-akan itu torang cuma bacicil, dang, to. Baru da bayar, dong langsung tagi ulang. Dorang lawan-lawan debt collector, dorang itu. Kasiang, dorang kira kasiang gampang bikin video. Susah. Kalau rupa kita pe channel reaction tentang pendidikan, guru, reaction tentang kasus-kasus yang ada di berita-berita, itu referensi. Samua referensi baru kita bilang. Itu nyanda mungkin kita bilang tanpa berpikir dulu, tanpa referensi dulu. Itu kita referensi itu minimal 4 jam. Referensi juga ya. Iya. Oh, ada searching. Oh, Searching dulu. Ada dasar memang. Ada dasar, baru kita boleh bercerita. Oke, jadi kalau bercerita soal itu, tentang kalau kita pernah lihat video yang toleransi, toh, tentang karena ada rupa apa ya, kasih pendapat pa ngana soal hal yang sebenarnya ndak biasa YouTubers beking. Ya. Itu apakah memang butul nga mo beking, ngana suka dan mo beking itu, atau cuma pencitraan? Itu memang butul kita suka mo beking. Oke. Iya. Oke. Itu memang butul kita suka mo beking karena begini nih, tong bilang. Orang Manado itu tahu konten YouTube cuma parodi. Parodi, prank. Prank, iya, parodi, betul. Prank, Q&A. Kalau bukan parodi, prank, cuma Arab. Iyo. Cuma itu. Arab, kok baru ulang, parodi ulang. Iya, iya, iya. Baru, aduh, pasti udah lihat parodi. Tipe-tipe, apalagi tipe-tipe. Iya, apalagi tipe-tipe. Yang tipe-tipe kan cuma yang jago cuma ngoni. Saya bukan Desta ya. Di Manado kan dorang cuma suka itu, bukan dorang cuma suka. Di Manado kan dorang tahu cuma itu. Iya. Dorang nya pernah bikin konten begini. Betul. Konten reaction begini, apalagi mengenai berita-berita tentang Manado, nya pernah dong bikin. Yang bikin pertama kita, kita boleh jamin. Ngana boleh jamin ya? Kita boleh jamin yang bikin pertama begini kita. 100%. 100% ngana boleh jamin. Iya, di luar Reuploader ya. Di luar Reuploader. Iya. Oke. Reuploader ya. Iya. Kalau indoor kan ndak ada niatan gaming? Gaming kita mau bilang ndak. Wah, siapa tahu kita buka gaming. Siapa tahu kan? Siapa tahu sih. Mar, kalau misalnya YouTubers gaming sih yang kita lihat fenomena sekarang ini, dorang baru mar langsung dapat views banyak, subscriber banyak, tanpa usaha yang ndak terlalu dang. Yang ndak terlalu, dalam tanda kutip ya. Dalam tanda kutip ndak terlalu mar, depe views dang boleh lah tinggi, Tinggi. Watch time tinggi. Bagaimana ngana pe tanggapan? Tapi tanggapan sih karena memang dorang bikin konten yang banyak orang cari. Banyak orang cari. Iyo, anak-anak SMA, SMP. Karena dorang juga kan hobi bermain. Iyo, referensi juga kan. Iyo. Iya, betul. Jadi ndak salah sih, ya, so memang so begitu dong pe konten. Iyo, dong pe konten begitu. Betul. Kalau kita pe konten sih konten-konten berat sebenarnya. Iya sih, soalnya kalau mo lia ngana pe konten itu ndak semua umur. Iya. Boleh cerna. Ndak semua umur boleh cerna, tapi kebanyakan remaja ke dewasa. Iya, dewasa. Apalagi kita pe pendapat tentang guruku dianiaya. Nah, itu kan musti orang dewasa yang Guruku dianiaya ya. Iya, guruku dianiaya. Kebetulan saya belum nonton itu ya. Iya. Saya juga ya. Iya. Anda ini bangsat ya. Saya benci dengan Anda. Maksudnya berat ini bagaimana? Di situ kita ada depe apa? Rumusan masalah, ada masalah, ada rumusan masalah, ada solusi. Kita pe konten situ. Masalah ada solusi. Ada solusi. Ngana yakin setiap di video pa ngana itu ada solusi di belakang? Ada. Ada. Biar cuma Jadi kalau misalnya orang bilang kosong dang bagaimana? Kalau orang bilang kosong berarti dorang nyanda uni sampe habis. Oh, siap, siap. Tapi kita, karena kita bungkus dalam konsep komedi, tatatawa. Oh, jadi sampe orang cuma fokus kita pe tatawa. Iya, so itu yang dorang bilang bikin lucu. Iya. Jadi biarpun konten berat, mar ada depe komedi, jadi sadap dong bauni. Iya. Oke. Jangan terlalu serius. Iya sih. Susah orang bauni, bosan. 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 Apalagi cuma begitu-begitu, mar ndak lucu sama sekali. Iya, aduh, percuma. Terkesan bapaksa. Iya, ada depe positif dong, mar nyanda ada entertain, itu tawar. Tawar, boy. Kasih garam ya. Iya, musti ada depe garang sadiki dang to, supaya darah tinggi, kong ada takancing. Oke, oke. Channel Rinaldi Gilbert ini kan sebenarnya kalau misalnya masalah views, ndak di bawah-bawah amat juga sih pertama. Pertama, ya. Kong pas da nae-nae itu kan, pas Anjing Kacili. Anjing Kacili, ya. Nah, pas Anjing Kacili. Itu maksudnya ngana melihat peluang dari situ atau memang ngana so sengaja mo beking mar nintau depe hype atau bagaimana? Karena kita kan online terus. Online terus. Kita di Instagram, kita online terus. Oke. Di YouTube kita selalu lia apa yang paling update, apa yang boleh kita mo bikin konten, di berita-berita Manado kita jaga lia. Oh, jadi mumpung ini lagi hype dang, apa salahnya toh? Apa salahnya? Apa salahnya? Oke. Jadi kita bekeng, no, gitu reaction tentang goyang Anjing Kacili itu. Kacili. Padahal yang pertama bekeng itu kita. Di kita pe video yang ketiga. Oh. Bulan Januari. Kita pe opening. Di YouTube. Di YouTubers Kawanua Cringe. Kiapa YouTubers Kawanua cringe begini? Oh, depe judul. Iya, depe Oh, depe judul YouTubers Kawanua. Kiapa YouTubers Kawanua cringe? Ya. Oh, ta kira YouTubers Kawanua yang cringe. Oh, hampir semua sih. Ya, kan hampir. Hampir. Hampir semua. Hampir, tanya semua. Renaldi Gilbert ini kan ada channel cover lagu. Ada. Record. Itu masih jalan ndak? Masih. Masih? Masih. Tapi cuma kiapa kadang upload? Apakah anak Renaldi sudah sibuk dengan channel sendiri atau bagaimana? Mohon klarifikasinya ya. Iya, jadi begini. Jadi begini. Pertama kita dulu, dari kita dulu ya. Iya, iya. Kita sibuk kuliah. Sibuk kuliah. Iya. Kuliah betul ini? Kuliah betul. Oke. Aha. Baru Agli, Agli Bohong kamu. berangkat terus ke Jakarta terus, dia bolak-balik. Terus dia le ada job di luar. Oh, Agli yang depe suara tinggi itu? Iya. Oh, oke, oke. Yang satu sapa tuh? Yang satu Valen, Valen, yang bergitar. Siap. Valen kasiang sakit. Oh, sakit. Parah. Kira-kira, oh, parah. Parah. Sakit parah. Dia sampai sekarang masih di rumah, no. Dia cuma di rumah terus. Sakit dia. Makanya Trikord untuk sementara vakum. Untuk sementara. Vakum. Tapi nyanda berhenti. Oh, vakum mar ndak berhenti. Iya, vakum no. Vakum no. Vacuum cleaner tuh. Kalau vakum kan tentu dia isap. Vacuum cleaner. Saya sering bilang. Apa nga pe tanggapan for ngana pe haters-haters dang? Orang yang ndak suka nga pe konten atau orang anggap remeh nga pe konten atau apa? Ya, ya, ya. Kita pe tanggapan sih for dorang, wajar kalau ada orang yang setuju dengan kita pe pendapat. Wajar. Tuhan pun ada yang benci, apalagi cuma opo yang Betul, betul. Apalagi cuma kita. Wajar sih, nyanda asik mo lia ngana pe video itu kong like samua. Menurut kita sih nyanda asik. Harus ada yang nyanda like, harus ada yang nyanda suka ngana pe video. Ndak mungkin pasti ada tuh. Pasti ada. Pasti ada orang yang nggak suka. Kita sih, menurut kita sih wajar-wajar sih. Kalau ada pro dan kontra kan asik. Jadi kalau misalnya ngana pe haters ini apa yang mau bikin pa dorang? Menurut kita sih, dorang itu kita pe budak-budak ya. Slave, ya, slave. Iya, slave. Dorang itu slave ya, dorang. Karena tanpa budak. Iya. Karena dorang rela bauni ta pe video walaupun dorang binci. Iya, betul, betul. Dorang binci, mar dorang memang lia sampe ngana pe kesalahan-kesalahan sekecil apapun dorang lia. Dorang teliti. Makanya dorang itu budak, dorang itu. Dorang itu slave. Haters atau lover sebenarnya? Kita kurang tahu sih. Tapi kalau kita boleh jamin, kalau orang bauni ta pe video pasti tatawa. Mar bae-bae, benci boleh jadi cinta. Iya. Lebang-lebang. Tadi kalau misalnya torang bacerita soal kapan ngana beking, toh, apa ngana pe motivasi, toh. Sekarang torang bacerita soal equipment. Equipment. Yes. Oke. Dari, oh, yang boleh torang lia di sini, ngana kan pake mic apa ini? Mic apa ini ya? Tunggu, sabar. Ana juga tidak tahu ya. Apa depe judul ini? Behringer. Pokoknya depe tulisan sini Behringer. Oh, kalau di Indonesia kan Behringer ya? Iya, Behringer. Oke, oke. Oke. Kalau kamera ngana pake apa? Kamera kita pake Canon 80D. Canon 80D. Aha. Oh, itu waterproof ya? Waterproof and water resistant. Water cannon. Oke, kalau dari segi, kalau misalnya dari segi edit, edit video ngana pake aplikasi apa? Final Cut Pro. Ya. Ya, putar balik. Putar balik. Kita pake Sony Vegas Pro. Sony Vegas Pro. Iya. Paling baru. Nyanda, 14. 14. Yang paling baru kan 15. For sekarang kan konten review toh. Ya. Review apa segala rupa. Ngana ada rencana mau bikin konten lain? Bikin konten lain sih nanti lihat ke depan ya, Bapak. Nanti lihat ke depan ya. Iya, karena kita lihat masih banyak yang kita mau bikin lebih penting dari YouTube. Oh, betul. Masih banyak. Masih ada Jadi for yang urusan mau pribadi dah, kan? Jadi for yang babatanya mana video baru, mana video baru, YouTube ini sebenarnya cuma kita pe sampah-sampah semua. Kita pe channel pribadi ini. Cuma ya waktu luang lah. Cuma mengisi waktu luang. Iya, betul. Jadi kalau kita banyak bikin video, tentu kita itu nyanda hamba waktu itu. Oh, iya. Sudah terbaca ya? Iya. Tentu kita nyanda hamba waktu itu. Kalau kita so jarang, kita ada urusan yang jauh lebih penting daripada YouTube. Kalau misalnya ada subscribe YouTube channel yang subscriber di bawah pa ngana pangge collab, ngana mau iyo nda? Iyo sih. Ngana mau iyo? Iyo sih. Oke, tapi siap. Kalau kita ada waktu, Kalau ada waktu. Kalau ada waktu. Mau ngana putar balik ya memang ya. Jadi torang ganti topik ke Kawanua YouTubers. Aha. Kawanua YouTubers toh, YouTubers Manado berarti. YouTubers Manado. Coba ngana urutkan satu, dua, tiga, tiga YouTubers. Dari tiga ya, dari tiga, kedua ke satu. Dari yang ngana nda suka sampe ngana nda suka skali tu channel itu. Oh. Kira-kira ada? Ada pasti tuh. Ada, ada, ada. Sapa dang? Tentu yang kita rasa cringe kan? Yang ngana rasa cringe. Iya. Oke, saya sudah tahu kayaknya. Oke. Tiga. Dia yang ngana nda suka. Iya. Kenapa ngana nda suka pa dia? Kita nda suka pa dia karena dia pernah bikin video prank dan itu doesn't make sense pa kita. Doesn't make sense. Dia pernah bikin video prank. Ada. Yang mana itu? Yang di McD atau di KFC kalau nggak salah, waktu kita ada bikin tu video YouTubers Manado berdiri bulu nyawa itu. Oke, berarti dia itu pernah bikin prank, mar ngana nda suka dang? Iya, kita nda suka. Nda make sense dan nda masuk akal dengan ngana pe pemikiran. Nda masuk akal. Nda salah-salah, kita nda suka dong, nda mau paksa. Ya, mau paksa. Iya. Sekarang yang kedua. Yang kedua, Dorang. Kiapa ngana nda suka pa dorang? Kita nda suka karena pertama, plagiat ya. Plagiat. Aha. Oke. Kedua, sok cool mar nyanda dapa lia cool. Sok cool mar nda dapa lia cool. Iya. Oke. Kiapa? Cuma ngoni, eh. Cukup. Oke, jadi yang nomor satu yang paling ngana nda suka di YouTubers Manado ini sapa? Yang kita nda suka. Oke. Satu alasan. Kiapa ngana nda suka pa dorang? So pica pait. Kayaknya YouTubers itu juga dibenci banyak orang ya. Iya. Pica pait dorang. Jadi dari ngana pe konten-konten ini kan terbilang sensitif toh. Sensitif. Ya, terbilang sensitif. Kalau misalnya ada, kan ngana pe video itu sempat menyinggung YouTubers Manado yang lain tuh. Ndak mungkin ndak ada yang baper. Aha. Pasti ada sih. Kalau misalnya dorang baper, kong dorang rupa basein pa ngana mungkin di dorang pe video. Apa ngana pe tanggapan? Deng ngana mo balas ndak? Itu jo. Kita pe tanggapan, ya kita biasa jo sih. Kalau kita pe tanggapan, kita biasa-biasa jo mo lia pa dorang. Karena so bagitu resiko kalau kita mo bikin konten bagitu. Ya, betul, ya, betul. So bagitu resiko. Namanya YouTube kan bebas berpendapat, YouTube, toh. YouTube kan bebas berpendapat. Cuma kan dikemas secara ndak terlalu frontal dang deng apa cara sandiri. Iyo, dikemas deng kita pe cara sandiri. Kita pe cara kan laeng, dorang pe cara laeng. Tapi yang kita tahu kita pe cara sih lebih berkualitas. Lebih berkualitas. Terbuktinya dengan 4000 watch time. Oi, ada bukti. Oke. 1 bulan so lewat sama tu YouTube pe syarat-syarat. The best channel ever. Ngana mo balas ndak? Kalau untuk kita pe posisi yang sekarang, kita ndak mau balas. Ndak mau balas. Kita ndak mau kasih panggung pa dorang. Buat apa dibalas? Kita beda kelas. Iya, benar itu, benar. Hei, hei. Ada le yang babilang ngana pe konten ini, ngana pe isi konten ini membuli YouTubers laeng. Membuli YouTubers laeng. Jadi, maksudnya ini ngana memang ngana babuli atau cuma ngana pe pendapat yang terkesan babuli dang? Kalau menurut kita sih bully itu terlalu kasar. Terlalu kasar ya? Ya, bully itu cuma tahu bilang dong pe kekurangan tanpa ada solusi. Tanpa ada solusi. Iya. Oke. Kalau kita, kita sertai dengan solusi. Rupa kita pe video ngelogat itu, toh? Ngelogat. Ah, kita kan kasih solusi. Sudah jo kwa mo cari views, toh? Pake juga bahasa Manado, masih banyak kok. Kita kayak malahan kita kasih contoh-contoh, toh. Napa YouTubers lain dong pe views biar pake bahasa Manado banyak. Yang penting kan kreatif, toh. Oke. Mar kan ndak apa, maksudnya biarpun YouTubers Manado, mar kan ndak harus juga toh mo pake bahasa Manado, bagaimana kong menurut ngana? Kalau menurut kita boleh sih dorang pake bahasa luar. Aha. Tapi jangan salah, kalau salah kita tatawa. Oke, oke, oke. Rupa ada tablunder. Iya, kalau tablunder, men, opo tatawa. Sudah jadi depe blunder, depe logat. Yo, itu. Ya, jangan dilembekin, toh. Ya, man. Jadi apa ngana pe pesan-pesan for YouTubers yang sebenarnya lebih dulu dari ngana? Cuma ngana yang lebih dulu nae subscriber, nae views, apa ngana pe pesan-pesan pa dorang? Ya, tapi pesan-pesan pa dorang ya lebih kreatif lah. Lebih kreatif. Lebih kreatif karena mungkin so ada YouTubers yang di bawah pa kita yang mungkin mangiri. Mungkin, kita nintau sih. Ya, nda tahu juga tuh. Kita nintau. Kita cuma ta pe pendapat sendiri, mungkin mangiri. Toh? Dan dorang pe kualitas sih lebih bagus dari kita. Oh, memang ada no yang lebih bagus dari ngana. Ada, ada yang lebih bagus. Cuma memang nda. Cuman bukan itu yang masyarakat Manado mau. Bukan kualitas atau apa ini? Bukan kualitas atau apa ini? Menurut kita sih yang dorang mau begini, begini. YouTubers Manado yang depe kualitas menurut kita sih bagus sekali. Jago dan dong pe pengambilan gambar apa toh, lighting-lightingnya bagus toh, color grading, angle-angle bagus. Berapa equipment, berapa mungkin sampai tiga, smooth, 50 fps. Pakai drone-drone, apa mungkin ada yang segala macam. 120. Kita pe pesan pa dorang, kiapa kita boleh lebih cepat naik subscriber dari dorang? Karena kita kasih apa yang orang mau. Yang penonton mau. Yang penonton mau kita kasih. Penonton mau ya. Iya. Bukan yang penonton rasa cringe. Iya. Karena begini depe istilah, orang Manado itu kalau misalnya kita mau kasih perumpamaan soal makanan, orang Manado itu maunya tinutuan, bukan bistik sapi. Oke. Iya, bistik sapi terlalu mahal, makanan mahal, toh? Makanan mahal, toh? Orang logikanya makanan mahal pasti sedap. Tapi orang Manado itu cuma suka tinutuan. 15.000 tambah nike 2.000 satu. Murah-murah, murah-murah yang penting memuaskan, dang, toh? Betul, betul. Bagaimana? Kita pe channel ini cuma kamera satu angle, nyanda pindah-pindah, toh? Bagaimana? Atau bagaimana, dang? Pa gengs, pa boy. Toh? Jadi apa yang ngana ada jawab-jawab dari ta pe pertanyaan ini memang murni dari ngana sandiri, ya? Bagaimana? Maksudnya, anjing, dia tanya ulang. Kau tidak mendengar, ya? Iya, saya lagi lihat ini recording suaranya jadi itu kan. Jadi pertanyaan-pertanyaan yang kita tanya ini dari memang murni ngana pe jawaban sendiri toh? Murni ta pe jawaban sendiri. No offense nih kalau misalnya ada yang tersinggung. No offense kalau ada yang tersinggung. Ya, torang bercerita fakta di sini. Torang bercerita fakta yang itu kita pe pendapat sendiri sih. Iya. Kalau misalnya ngoni pe konten bagus, kong kita nda suka, masa ngoni mo paksa? Itu le, no? Hah? Nda mungkin toh. Sama deng kita pe video, kita nda pernah mengeluh kita pe dislike ada. Kita nda pernah mengeluh ngoni mengkomen hate pa kita, nda pernah kita mengeluh. Malahan kita bikin konten. Dan itu menghibur semua masyarakat Sulawesi Utara. Oke, jadi terima kasih ya atas informasinya. Ya, terima kasih ya, Bapak. Torang baku dapa ulang di interview berikutnya. Oke. I'm out.